Tumin liri liri taramba mami aduna asuk mathona leramgani khallude thawai gi pothafam kanungda lukhak sagum hundokpham apum masagi mafam oikhrabasu luraba thamoi gi masakna punsi gi phire maikei chumhalli ngau launa ngauduna leihoriba khumani be magidamak khudingmak mayoknaba ngamlani khanna langtheinarage lakhiba khongthangado sana ibe magi achamba maithong obada khut magna fawba sokpa ngamkhide phana sangna thoraktuna akrolgi piulen leiba coffee shop amada changle ka hena mayek thokpa mafam nate mahosagi oiba masakna hena fajan mafamni mapan gi sarukta famme yumgi yanglen dei makup tariba nong adogi nong hina tagup sentharai mangda thamliba coffee do laisa sokte Robert puthagalli ma thakde phambanang phaminabane coffee thakminnaba yaroi haiba kanagi akanba wahai lekibana no laisa coffee duda maminna phawo yengde maithong da tariba mami do obada itap tap nangi dada khomani be mabu kari oina ngamdabano haiba yadaba naba oraso soidana farakadaba anaba oiba natrane Robin nogle wakhal amada Sana nang yam hoglamme aigi wakhal nara khangde wa ngangbasu narol khoirap tawbra kainom tawre mayam siga leibada khra leiradi maitai lon nganglaroi haiba khangi adubo hongba side ai su khandok bai masa phawba khangzadaba matawda laise ikaigum tawwe matawdu khangmana Robert makha tari madudi hauna sani miyoi bai khoina masagi horakfam kaidong nungda kawdabani Aikoina nang musana haina kaurabaso mina naming hanglakpada kasang soidana haigani Aikoina nang bu maitei gum khalabaso lamlalakpa kanana kari satino hanglabade soidana tangkhulni khumgani loshilakpa mikupta aigi haibasidagi henba kari shuleite Aikoina oiningbo oiraso hanjillakpa mikupta aigi asingma saktamdo khaktani aiga sagona duna leigadaba Wari do haipet samnaraktabada nupido khanjana na yingle wadu koitho koisin tawramda Robert su hangle nang aikhoi be mabu ngakpiba ngamgadra karigumba mahakna nangonda gi hena tonba minungshina yomlaga thamdaba yadaba thawai am oiramlade nang mabu ngakpiba ngamgadra wahang dulude laibasu laide aduba walote mahak magi wahina kanagi thamoi kairabaso kaijasanu khalle aduba chumbadudi khangalai atonba lairaba asonba haibaduna magi punsi masakni aduga fattaba lamchat haibaduna magi thamoi amasung maithongi masakni minungsi darkar oiba mahakti minungsi bu konduna hingadabani minungsi haibadudi aina piraba tongda inakta mu halakpa aduna khwaidagi mamal leibani aduga wafamdugi oinadi ai ngamoi aduga aina mabu ngakpiba ngamloi haiduna so mabu manghalage khankiba leite adum oinama karigumba mahangna laibak thiduna lambida thawai yaudana taramba thoklade mabu kanthoklaga aigi lambi satkani pukjal pi harabaso aidi ngakpiba ngamloi tabada mabu nungai handaba wahai oiraso Robert kaisu khumba ngamde aduba tongi phibam simadi mipum khuding maktagi lo lagi haiba wakhalna chap yungna lepki Isaw sawatana taplakna khumla imaso Nangya pambane aina ngakpiyo hairabaso nang ngakpiba ngamdrabade aigi upai leite aduba sana aidi mabungni nangna wana leiba uraga liwana hingfam khangdabagumna aisu ichalna waba uraga thamoyarse machet sagairakpagum phawalle aduga magi awabagi horakfam nangni nangna karisu haidrabaso magi mipaiba khudingmak pumnamakki horakfam nangni Merabana khoi anigi apunba saktamado mahakna sirabasu yaroi dori nongning lei nupido adubu khumlei maithongdi ting tingna maduna magi wakhalna sagatpa warini ai kanaga su nungsi nungolgi oiba maramda mari leina khide konungduda aina khongta khidaba numit masing yamle nungsibagi apunba saktam ama sagatpagi asado aina tawkhide aina kana amabo aigi oidaba yade haiba wakhaldoga loinana nungsi khiba leite adubu mairabanadi nang manushi nangi naktalai nang mo wakhal khalle aina mabu munna khangi
Chumi, Mairabana Kaibe Mabonushi Bangamde. Adobo Mungsida Layba, Magi Apambasina, Mahusa Oirabadi, Masangam de Tabada, Tonza the Lip Lagani. Adobunga City Luhongduna, Magi Luinabi Oigadobagi, Naiduna Layrabano P. Amabo, Manahan the Yankidre. Masiwa Pikwari Kanbrane. Tapna sounding Eliza, a chumbani. Kanaga so unsinna than the Layraba Makoida, Lark to Hansin, Tigang Poktok like Libese, Mark Yam the Pendre. Ma soundingly Hyber Kanglabaso, Robert Arabo Oina, Haire, Sordu Tapna Hondok Laduna. Chumi, Matangsi the Nankari Shulande, Aina Munda Kangi. Adobo Wakal Tatraba, Eigi Saldugi, Aningbade, Mabunga Moina, Aina Tongan Batabani. Ningshangi Imong Mumincha Tielaga, Amuhana Sanako Nungaluina Bayaroidaba, Mahonga Mother Lake Ravade, Magi Tamai Kazakta Swing Lakani. Magna Kidi was a Nangmunate, Mairabani. Mairabana Nangmanushibana, Magi Akibihin. Adoba Saubas in a Mairabagi Matak to Oirabaso, Karino Koina Togadaba. Nang Aina Fana, Tova Imundagi Horror Poet Naso. Lebag Amagi, into Sagasi the Sindaraga, a quaking from Lake Hidra. Pare, Masina Masi Oirasano. Nangmuming sa Tiangi Kanalaki bani. Adobo Egi Aswan Batamoina. Nangbuning Puning Punusirubana. Nangbo Kuna Fauba Sopagi Pangal Latre. Adobo Nangnataba de Canada, Aina Solo Lobaso. Nangi Amaigomna, Aisu Machalgi the Maxiba Ki the Mambabungne, Hibasikato Nishinlaga, Aibulana Logano. Hiding Libadugi Atra Loxam Pam Kandravaso, Chatlagi Honor Parobati Kong Tangobada, lies on Katuna Hangludre. Sakti Ningaina, Satok Labatawai, Patabatoksin, Pangluba Kanana, Nongmatasuwa Kalpukni, Wathaning Mangamde. Matang Sana Semdo Hogdaba, Fatabawari Amana, Tapna Mara Sandoraktuna, Punsiba Manghandaba Minchatbu, Tiannaba, Asobu Kalaya Moire. Wakal na Unglinungsi, Machi Pamlaga, Wakal Kaya Kale. Adobunga si Pawa, Mano, Nariba Pumba, Konungsi Oiramdre, Masakak de Oiramle. Lusilakpada isa hingnaba khanbago masu khalli. Tawzaruba pap adogi fangadaba mahi ado mana kise. Loin bagi ma yenglaga ningsena tumin laikrabaso. Mibu thazaba ngamdaba machattuna mabu tattana laitahande. Asuk wana leiringe cheraksida magi senabi ama prabab changlakuna pau tamlare. Sana khyai bema konungda ningsen ibungo laklami. Sana khyai bunga na kuina wari tawramlaga hosakta satkya takpire. Jum the Lak Boy and Moy dressing as in an idea. Wafam the Tabata Nungsi, Wakal Mangagle. Makata Mohai Amatataramda, Fuhawalak Luyumbagi from Tamdalai. Mayam the Packet Cray, Lamida Mabuting Lakba, Yelak Popum the Mug, Hanaying Lamda. Changak Lekada, Luyumbadi Irailina, leap to the Lerami. Makuta water spray to Mapainaga, Gay Launa Tamliba, Manale Pambi at the Ising do Kable. Nungshi Lakpada, Hefatanging Laga, Matauda Mai on Senki. Adobule Tadraban Pido Hangley. Ningsen Garigilak Lambano Loyum Bakumde, Nungsi Kongtankara Yam the Tuna Chaksilak Laga, Chap lep to Namakatare. Ahi Pakum Pibi Lebak a Sigile Marimbi Amagi Pambalbus, Naduna Lamba, Ningsen Bukarigitamak, Hansin Konung the Kongoltan Bibano. Mina Ibukari Slayton a Kankibado, Yamungia Pambra. Loyum Bon selecte, Matauta na Tona Hire. Aina Koning Bagi Gobani. Aina unaning mi unabada, Nangamari Lane Hangano. A road Pawa Amagum Labugum, Karigino, Nangi Nabado Ubada, Adopakaniba. Nangukari Taurage. Asi Haiduna, Masada Purale Silak Laginglay. Oidaba Soba Makup Silangalay Baduna, Nungshigi Maitong the Huran Bani Haina, Pong Basata Mamalagle. Matong Kang the Paisilak Liba, Wakana Leona, Kankiduna. Layumbada Hiram Labra Kalei. Ningsenga Kari Oidaba Tamsilambagino, Marilena Daba, Wahang Bibese. Loyumbano Ninda Nogle. Nushi, Apavato was a Wakal Nuibani. Fatama Tabak Toradi, Wakal will make up a matter of Patawa Fangandabani. Nanga Baptas and Mangam the Wahege. Aise, Ningtoni. Kanagi my tonga, Karamba Saptam Pali Hiba, Aimunda Kangi. Masigi Matakta, Ainangina Puribani. Chumna Tahangbani, Kari Arun Malay Magahaina. Adu Nangi might hung the Tariba Mamiduna Tagle.
Madudi nang naranba thabak amabu kupsunduna leire haiba. Sengna hayo, matam leiringai aibusu khangallo. Amukti nangbu ngakpikre, ai nangbu anirak handa ngakpibadi ngamloi. Wahaido nungsibu lay tahande, ipapakatna kumlay achungmado dumaglotuna. Pumnamak ko nunggini, yambung dining thawni haiduna chumna lay thokpani. Yambunggi marumda layduna pumnamak honaribasina nanaw ibungoni. Mahangna sakhairak pumnamak aina khomjin tasinbani. Asoiba kaya layraklaso pumnamak manaw ibungo dugi sakti pamba ihulna. Semkiba marising ado maduna thokan mangaktani. Sauramdaba nupadu sauragle honjal kalap hairi. Hairuraga nanaw ibungo. Karigino nangna hiram khudingmakta mabu pusinna hotnariba. Chumi aigi inawdo fatlamdaba yai. Ahenba pamlamba yai oisaba thirambasu yai. Adubu magi oisaba asina ngasi phawa maral leitaba kana amabudi mi nektuna makhong phawadi thudi ankidri. Magi ahenba pamba wakhalna kana amabu singmaidagi intharaga hatna hotnaramba leitri. Konung asigidama hotnabadi nang nate mahagni. Nangna oisaba thibani hairibi inawdo. Masagi oisaba pumnamak thadoklaga konung asigidama ngasisu masana pamdraba luhongbasida leptuna leire. Maramdi luhongba kaibagi manilna leibak sara sanduna konungsida thilakadaba mihu tairaba khudombi singdo pamdaduna pamda ngasisu leplibani. Ngasisu nungsi kapakle loyumbana mangondi yenglamba nungsi mityeng mangkre hangoiba tukatchabagi mityeng yengragle maraksida liyona ahenba haisalamduna loyumbada hu saide haina wakhalsida chapyungna lepli adubu loyumbagi kankiba thamoy adugidama kaptuna hairei. Aidi maru hundabini hairu yaudaba hairangni aina yambungina ningthonganba ngamde haibagidama thamoyda phomduna thamlamba pihindaba kayaduna ngasida yambungbu laksilaba natra. Ado gyan tadaba wakhalduna loyumba sor tapna hontharaga sawa phazilli. Nungshi nang ay yung panminarakpa ngasi ngarangi nate. Nauna yung balambida khongdaraklaba nang ayni. Adubu nanggi asonba adubu hanthana yenglaga nanggi pukning nunungairoidaba thabak aybu kari tawkrabage. Sana ko nunggi asengba mapu oiba ipamde. Nang ay thengnadrungay matamdagi hauna ayna phamliba phambalase inawgidamakni. Magidamak senaduna famlibani. Wafamase matam layba kibikta ayna nangi mafamda khangalli. Ningthaw oiba ay apama natte. Isam samna hingba punsi ado ayna pami. Pumnamak aygi inawgini. Lan thumi haudaba ayna nangbu inthoki khankiba leite. Inthoktuna thamkibasu leite. Pukning fathanaba chirol ado nungsigi mafamda sangkidre. Mikupsida mahaki mami leitre haiba mana munna khangle. Phanamak oidunasu chumna taloyumbana luhongbagi matangda wari sabagi kauduna lakpa liyobo mana phana uba ngamde. Mapuroibana ningsengi leinariba anakpa marisina asumak lengdana leirabadi khanglamdaba kaya khanglaktuna oihaningdaba kaya oirakani haiba wai asita khanduna nungsi ahenma wakhal khalakle. Sahargi mayolda ningthina mangalna ngaliba taruba laisana ikoi koisalaga mayayda tarang lepliba aso macha khaida thawai panba kayagi usik waya kayagi heirang lerang kayagi haikol leikol kayaga loinana phumjin kraba nungsi wari kayagi horakfam oiriba kangla konung thili suba nongduda pathapam khangdraba dihido konduna paklaba polo ground da sagol kanggi sanaraga awanungai pathapam thirubani. Ngayaki mamangdu sukiba akan manong aduna bazar mayoldo isiksi halli. Nagyeta chaliba gari adu natana mamsuk panumidang duda migi manil ifang fangde. Madugi tanza lauraga polo ground dagi thodorak pasagol duna kangla mamang yaurakle. Mana gari tongle manay sing gari tongle. Mana ising kumle manay sing ising kumi. Mana sagol tongle manay sing sagol tongi. Mamsilakpa numida wairam adugi leithakraba kanglagi geta thaliba mengal adugi musi mamida sagol thawzilakpado ubada geta leplamba nupasingdo ta changsilaga lambi thalli. Numit tarabadi kangla sangba yade khangdabra. Mang tharakpa mairaba kari sukhumde sagoldagi sukhum thade tungda sagol mathakta phamlamba nawbado fanchung tharaga hairi. Manaw ibungoni mi masak yenglaga wangango. Wahaiduda nupasingdo chap leptuna yengagle. Chaisu sairamde, sauksu sauramde,
Michina haipetang yinglamlaga sagol thausilakle. Naubaso phatka khatuna tung innarai. Hek sanglakpaga yetlomda haipetang laithoktuna yengloi. Nongna chosilaba napi singduna ichochona isai saina leiribado obada mairaba sagoldo lefallaga tung oinana yenglaga hairi. Nauba sibu haikola leikola napi ngakta ngairene. Naubaso haipet yenglaga khummi. Nura haikol haibaduni yambo. Lamtu sing basingna chithana thabo iramgani laklingei da cheksina sinajaramge mairaba khumlaktre sagoldu manung yawna thausilakle mapandagi pau piraktuna pau phanglaba Bridget utra sanglen mamangda leptuna mairabagi maike yenglammi Bridget leplambu ubada mairaba sagolgi khongjal tapthai tapna tapthaduna lefallaga sagoldagi fan chongtharai kangjai sanarubagi amuba polo shirt aduna color khasiktang haigatlibado thekthaduna semjille makhutap upliba gloves to tapna lauthokhlaga changsilaktuna leblare Bridget pu yenglaga haire sungkoi thorakpani pu Bridget noklage bebarutli machal ibe masude sanagi macha ibungo atombase Bridget na luna chana tawjabani mama ibungo thoklabaso sana konongi ipu oimana mingau soibani Bridget tapna yenglai Nayumdabu karigi koi thorakpa hairibadone Kanglada lengsinbabu pamlabani ikhoidi Ningthem lemsilabadi semgat sagatpagi mathausu hina kallani Mairabanoi anida wari sadana saglengi nakalda awangba paring khatuna leiriba aduda tapna chatli Ipusu sana konongda he koi thorakte mayekidi aada leifam thokpani Mathau leirakpadane hekta selaklibaduni adubu maipuna leibadi kangla sidana hinareda Masida sunatana mafam sida leiragane lairik tamlibani ahal mayam asiga loinaduna matam amagi puwari nainaminaribani mairaba makok tapna nomi bir makha tarai sidagidi naha pakhangumna irai lai thokpa yadrabani sangoi lugoi tektuna nasagi yumpham nairakpa haibase punsigi khwaidagi aruba tangkakni lu hongba hainaribasigi atra munna khango ningthe masa nangdi nangi oiba laibakta yeknaba thamloidabani Laibak pumlumakna nungsihangadaba nangna karigino tatna thanaba yararoidaba ningsenbu yeknaduna karigino nangna lapna leithokliba Mairaba khumlakte ningsenbu palakpa khuding mabu langtaknaba mikop amada leihalle birna makha tarai Saunaba nungainadaba leiminnaba miyoibagi masatni Chingtamgi apunbana Manipuri saktam lepkadabani lapthoknaba yararoidaba mari asida athiba machu sangjillaga Nakhoi naha oibagi phathaba ngamdaba napalna wari bu hondoklamgano Nakhoi na khangloi adungai konungda matam amadadine kangla konungsida ningthona phambak tongbada ningthemgi haksangda tangkhulgi fizol phisi amatta oirabasu thondaba yade ngasi makso ukhrolgi hondung khulakpagi yumgi sumang machida Manipurgi ningthemsing iningthosura sandagi horaga Mahaki suthang ningthemsinggi khonggi khongulgi mami yumbi singda leiri Nakhoigi olakpa thamoina itihas bu kauduna nangi oiba aningba thonglaktabana maram oiraga tatna thanaba yadaba mari asibo thadatnabu honagano masimak matang chabada ningsendasu aina haiganido Amuksu khumde khumbangamde mairaba mamagi amatta yausaba mabung adusu mana lumna khanjai haigataba loirabada bir makhut ani maktungda pullaga ningsinglei Angang di ningthadagi khangi nangna pungkak saurakpa matamda namasina haiki cheksina haiki masa ibungo atombase konungbu nungsibada lamba leiroi adubu nangna konungbu nungsiba hemanbana mapalgi ising nungsit mahautang bahitadunane nongmadi soidana nathanta tarak tahawgani maram asinani namasi ibemana nayamung sanakhyada ningthaugi magun tambiraga nangmuna minungsit tambiramliba mamabu palaklabada mairaba khongthang lepi Bridget sulip laga mamaido nakal amarom da onduna makha tari Shakti hakna pamgano nangi napal thado nang sumiyoibani konungi mathakta mina wa ngangbada thamoida singsinduna thamgano ngangning mangangjasano amuktang pokpa mapoksida nasana nasabu laksanjaduna hingliba karigino nangna ngasi hingliba punsi marel ase obada namasi mamittagi mapi taramgani haiba nangna karigi khangdabano Chummi ningsinglinga siso mama na hinglingi matamda nong matamabu ningthem macha amagumna loinakide
Konunggi maramda thoina takpi tambikide supnatagi nungsiba khaktabo mamana mafamda tambirei sangsarda miyoibana apunba saktamda hingba ngamlibase nungsibagi mapalnani tattana hairammi haiki khanglabaso hongma ngamdaba phirepna ngasisu matindo tapna yotharaga birda onsilai matamsi thengle nongsisu kansilakpa yari luhongba naklabanina ipusu sana konungda lengsinbiro aikhoi angang ngaktani ningthawarabasu yambung sanakya yamna nauri namaksim bula amna thamlaga ingaw ngawhanbigano aroibo ina nokphet toramlaga mai leikre loinarakpa manai humarido sagolda prabhup kakhatnei nawbana mairabagi sagol pursulei sagol mathakta kakhatlaga phamkhraga akoiba kangla konungdo amuktang supni yinglei mairaba mahakumba ningthem kaya leirambana mafam ase leirambani ningthem kaya aduna masagi oisabana magi aningba apamba lambida chattuna konungbu mirairamlabadi ngasi manipurgi itihasda ningthem sagegi magun adukki matik nemlamgani haina wakhalda chap yungna khalle lapna lepliba birjitpo amuktang sana yinglamlaga ngangli tauba magi sagoldugi liri chinglaga kangla get tamna sumdring khudup yangna thaukhre yaurakpa manai singso tung oinana thauduna tanakhi mangal naina satkriba mama ibungobu munna yinglaga lefhawi masutai nakong panbana aku pawari khangdrabasu luhongba se merabana pamda leplaba khongphamni haiba khangle naha pakhang mana luhongba pamdabagi maram kaya ama leirabasu maithongna takiba mami adu yingduna hairadi apam nungsi ihul yauri haiba birni irailaina khangore adubu napal di handre ningthau sagai sida kanana su hanthana ngangba natraga yingba yaroi lebak asigi phamnaiba amatana sagai asibu khongnet naba yaroi haiba magi napal mangdri napal asina leiriba makai meraba masana pamdaba thabakaya konungi yaifagani hairabadi tawkigani adubu karamba mikupta lepkini haibagi paukhumsu birjitki mafamda lei madudi thamoina khoidaba kanana mahaki napal asibo huna saba murti gumna uraktuna hangoi tukutsaba mitingna mahabu yingba horakpa mikuf adu khaktada merabagi napal ningkhairakani haiba birjitni yamna munna khangle adubu kamdongna mikuf adu lakadawri lakhiba yai lakhidaba yai adumakpu tamma ngamdaba punsigi khongchatta matamado ikoi kuidana laklani haibagi ihul amana birjitki thamoida nungsa thibagi mihul chonglei tamda nong haithari chingda thabal mangal haithari nongdi leitaba natte amuk muksu ingan ngana thoklamba thabal mangal do amuba lechil marakta leikiduna phana kuina tholaktaba yawi longpi khungi khunja singna athengba numidangduda chaphu sari longpi khunda saba nungbi chaphu asibo khunja singna makut changna amade matam changna tarutana na simi longpi gi mafam ani khaktada fangba chaphu sabagi lebak adubo pekpada khunja singni isai saktuna awaba kongai kaholli ngasi su saphu sabi singna lebak pekpa chatpagi chingmaida paring leplaga kumthaduna thabal mangal da isai sakli adongai thingzagol amadi mara anigi nungsi warida serengba isai ado ningsinglaga punna ngangminai ningsengi thongal fauduna chatlibado mangolda famlaga samhatnariba mama macha ani dusu uri sumang machi tuda nupi mari manga punsilaga pausuri sumang machin amadana nongmai paiba khulgi nupasing omsununa mairi kaya fangdaba maipu adugi akoibada ikoina famli numit hek tabaga tumthakiba urkhulni adubu thabalgi mangal aduna ngasidi khunja singdo tumsilaga lehanningsde ningsengi sumang machi da sapur sabana saba phau subana suba mai tikpa maraktuda cheng hawai manbasu yauri mayamdu yinglaga magi samhatpiba mamada yingla ilaisado ima aisu chapu saninge ani hoina nungbi chapu saba sigum awondi chapmanana saba hai nungbi chapuda sa thongba sumadi yam hai thaba nogle ichana saningladi tamlaga loiredana adubo nani hoi me amse thaba khara komba numitta isagi da nongma pura kai thoklaga tamhansi aduga ima phi saba su tambiyo khwangna sari se aisu yam saba heininge phi phaja ba sage ba thaba noklaga makok nomi
hanjin hanjin hatlaba machagi samdo amuksu nongna hatpiri tanjadada Leo thongal-dagi sanglei mai tikfuna leiriba singduga makhoi tangkhoi londa wari watai khra tawramlaga mama machal anine famliba atomda lai masu mangol machida tapna phamtharaktuna machal bulaknarei laisa farapho abuda samhatlalibani nena awon hoidi figa mapa ama saba loihorabani laisa sawning na yinglei thabana machana pabu chaithali taning dene he masibo hawjakta phi saba tambiyo phi sage haijariba isasida perfect laklaga mana kari khangdana ngali no ne Leo noklaga laisa da sugali nupidu sapai thoklaga le nupa da mama da mo onsilaklaga makha tare ima hundungi yumda leiba afang angam hoido Kolkata da machagi manakta matam khra leiruni hairi fungyargi yum inkol du so yum thangnabado yum hongkibadagi hang le sigi yum sito adum thamlaga ekhoise hundungdara fungyardara khra toina chatlaga leiruna batorse mama na khundringe laisa ta hairi hundung de laise amai ima hundung do ina leiruse nupa do machalda marau leini yinglei adabu no e karisu khandabagumna hoine nangna leining boma famda leise adabu fungyargi do yum sajinna tause hingol ahangbo ina sum leibase nuaite phare maduna nangna fana basilo khun khudik makta yum mamam thamloba sukari sukaide nakhoi ani suna yum na kai palakhini nasana suleirakhini lan haibasidi lepsile kai phabani mama gi wahaiduda nupa nupi anima mamit singdo mama da phat phat dinglaktuna chamana na khumlei aidi yum palaroi wai su khondok sumanarak paduda machin manau ani do amana mada yingnei haidrabasu Leo na khangi meraba natrabadi yum palaroi khallibane haiba aduga somda nupi du su khangi maning singli adungai miram da leiringe monana manakta lakpa khuding Leo gi pautamki wari de Leo na su mabu khalli haibagi thazaba yaba wari kaya yauki maramsina mabungna su manabu fanglore khangmana palaroi hairibani macha ani gi wahaida pendrabasu uthokte thaba matang du phajatre khanna Leo na phagi ta thore ai pandrasu nangdi pandaba yaroi nangi ram thar leirabani hawjiksu ai makhoida chatlurido nangi wari ngaktani mana hanglise phagi ni khanglabaso phagi phawba ta honding de matang duda adogi wadi amagi sa awan leiri ma amaiga awan ga lohong birase hayeng mak church ta hairuse henjil lakbada Leo tumi leikre thabadi noi laija sunok mi le adobo aduk ingna chingna leiri ba tanja duda thangal dagi uniform set ba sangu ama saptra ama da prapap changsilakle phamduna leiramba machal mabung mama phukpu hagone sumangda mathau tawramba sing adu sup chap chap leptuna yengni lakliba singdo Leo lepliba maphamda tamna changakle yaurakliba Manipur police singdo ching oibanina dapkya tawde ukrulni makhoi khaktang sangba ngamdabana mayang sipai si yaurakle mang tharakpa osi ado Leo gi mangda chapleplaga ikan dairi station fawda lengse athobagini wahaidada ingangakle ahummak sumang machi da mai tikla manupa singdo tawriba matawduda fingna changsilaklaga Leo gi tung oira flipi lakliba uniform set pa singdo aduna munna yinglibado madu obada Leo nakal da tathak lepliba machal gi khudang paiduna chingsilaga magi tungda lehalle aduga hanglei osiduda kari leire police station yonaba thabukti ai tawkidabra khalle osidu makhoi gi hongnaba dap tawningle tamdo oiramlabadi wazaw nganglani adubu mana leplibado chingni khangbana tablamna hairei maramdo Imphal Nagaram da leiba ningsengi yumda yamlebe hiron gi mal leramle pasida sunatana hozuk kangpokpi gi checkpost amada fabe hiron kesi kunthra mathoi ningsengi mingda lakpani haibagi chapchabu witness leire lenglase akuppa pawgi damak imung manung kairoi lekai na ISTV news da khanglasano wahaidu tabada leiriba mayamdo ngurung ngangnarakle mahai mai sagatnarakle oidaba wani haiba mikup amada khangkhrabani tungda lepliba ningsengi mi singso saunaraktuna yam phingna osidu tamna changsinge tawi adubu Leo na makhutto haife thatle pakhatna lepliba mamabu yingle Leo asawana wa ngangi hotnariba mamabu munna yinglaga makokto haire wa ngangano haibagumna makhutta chena paisilakliba machalda mon silai pakhatna lepliba obada nokmi tawrei phasana leiramo kigano
amai hoi me am le shi obra ai kuirak loi yam thuna lake nang na haidai recruit se gi di fal bazar ga chak manare na se ai yam thuna lake ima ga ning thina leramo lai sama ku thadok de makok to nak yet tam nai re chat kino amai moina thawai na nang mu mang na basin bane nang chat kino police da mo ansilaga haire wa ngang na ngang na mapi su tap tap tarakle akhoi adum batau de madu ki karba da fanglak pa paisa do akhoi da mathau ta de akhoi ki wata na balai sei noi gi da mi wana boiram de amai pu ba yare khara ga sounding le baga police to sanai be mada sound ying le machal da ying liba meeting do obada leo osi gi manak nak na khangsang sang silak laga pretty color tap pai meeting du kana da no si na khoi gi tampak na te tamdana khoi na pangtau torso chingda di yare ai na miyoi bagi mi chana bi ying laga na khoi gi tung in ge khalinge ahen ba torokana khunsi ga koi bada ai gi su khulai pai ba mi yam le amuk hana ukhul chang mangam loigera sauning labasu upai lete police to meeting thaidok laga lepki leo su pairam mama ku thadok laga tung on dana yinglammi leiba ningsengi nupa singdu da ingi taram laga mang thana thakre meko khragi matungda thaba gyan ngauni imungda sensinkre leptana laithokpa yaba matam nate machai bungodo punsi chuppa kaisum sangyo ba yaba matangni mari leina ba kana kana no paw longna ba imung chensinkre mabungu kauduna pakhatna kapliba sanai be mabu themlaga leiba mi singduna phazile machal na kapliba do leo tai chana wakhal khalle mabu phibam si ta na wasiliba se kanano merabara khalle adubu oiroi yengna ba amabu asum na uralana da lanthengna ba meraba gi lam chatnate khongthang ma na lap thokli makhai thamoi gi arum ben gatle wakhal da khalle kanano asuk thina mabu laksariba